Bienvenidos al canal, soy Luis Villamizar. Se calcula aquí la integral de línea de una función compleja utilizando el teorema de residuos. Ejemplo, evalúe la integral compleja de línea de seno de z sobre z por e a la menos z menos 1 por z más jpi diferencial de z sobre la curva C orientada en el sentido contrario a las agujas del reloj, siendo la curva C definida por módulo de z menos jpi igual a 4 por pi sobre 3. Para evaluar esta integral utilizando el teorema de residuo debemos ubicar las singularidades de f de z, polos en este caso que están en el interior de la curva C, calcular los residuos en cada uno de ellos, sumarlos y luego multiplicarlos por j2pi. Se muestra la curva C de integración, la circunferencia de centro jpi y de radio 4pi tercio, orientada en el sentido contrario a las agujas del reloj. Los polos de f de z corresponden a los ceros de su denominador, esto es donde z por e a la menos z menos 1 por z más jpi es igual a 0, de donde se obtiene que z es igual a 0, e a la menos z menos 1 es igual a 0 o z más jpi es igual a 0. Para que esta ecuación se satisfaga utilizando la fórmula de Euler, z es igual a j por 2 por k por pi con k perteneciente a los números enteros. Por lo que se obtienen infinitos polos para f de z ubicados en 0, en j2kpi con k perteneciente a los enteros y en menos jpi. El siguiente paso en el procedimiento para evaluar la integral pedida utilizando el teorema de residuos es determinar cuáles de estos infinitos polos están en el interior de la curva de integración C. Al ubicar estos polos en el plano complejo tenemos que el polo en z1 igual 0 está en el interior de C. Para los infinitos polos definidos por j2kpi solo están en el interior de C, los que corresponden a los valores de k igual 0 y 1, y el polo en menos jpi está fuera de la curva de integración. Obsérvese que el polo de f de z en 0 ocurre dos veces. Eso no necesariamente significa que el orden de ese polo sea 2. Y solamente tomaremos entonces los polos que están en el interior de la curva C, que corresponden a z igual 0 y z igual j2pi. De acuerdo a lo obtenido, el valor numérico de la integral utilizando el teorema de residuo es igual a j2pi por el residuo de f de z en z igual a 0 más el residuo de f de z en z igual j2pi. Para determinar el orden del polo de f de z en z igual a 0 debemos obtener el orden del cero de su numerador y el orden del cero de su denominador en z igual a 0 para luego aplicar la regla de los cocientes. Así que con p de z igual seno de z, p en 0 es igual a 0 y p' de 0 es diferente de 0. Por tanto, p de z tiene un 0 de orden 1 en z igual a 0. Para q de z en z igual a 0 se tiene que q de 0 es igual a 0, q' de 0 es igual a 0 y q segunda de 0 es diferente de 0. Por tanto, en z igual a 0, q de z tiene un 0 de orden 2. Por la regla de los cocientes, el orden del polo de f de z es igual al orden del 0 de q de z menos el orden del 0 de p de z. Por tanto, en z igual a 0, f de z tiene un polo de orden 1. Esto es un polo simple. Para el residuo de una función en un polo simple definido de esta manera, el residuo de f de z en el polo simple en z igual a 0 es igual al límite cuando z tiende a 0 de z por f de z. Simplificamos esta z, aplicamos el límite, tenemos indeterminación 0 sobre 0. Al aplicar la regla de L'Hopital y nuevamente calcular el límite cuando z tiende a 0, tenemos que el residuo de f de z en z igual a 0 es igual a menos 1 sobre j por pi. Para el orden del polo de f de z en z igual j2pi, p evaluado en j2pi es diferente de 0. Por tanto, en el numerador de f de z no tenemos 0. Y q en j2pi es igual a 0, pero q' en j2pi es diferente de 0. Por tanto, el orden del 0 de q de z es igual a 1. Nos queda entonces que en z igual j2pi, f de z tiene un polo simple utilizando la regla de los cocientes. Para el residuo de una función en un polo simple en z igual z sub 0 y este polo generado por un cero simple en su denominador, este residuo se puede calcular como p en z sub 0 sobre q' en z sub 0, el cual aplicamos en esta expresión. Derivamos y al evaluar el residuo de f de z en z igual j2pi es igual a j por el seno hiperbólico de 2pi sobre 6pi cuadrado. La aplicación de esta fórmula en el cálculo del residuo en este polo simple de esta función se puede simplificar porque el polo simple es debido a un cero simple de e a la menos z menos 1. Así que reescribiendo esta función de esta manera
y aplicando la fórmula para el residuo en este polo simple, solamente tenemos que derivar e a la menos z menos 1. Evaluamos y teniendo en cuenta que el seno de j2pi es igual a j por el seno hiperbólico de 2pi, se obtiene, como ya lo hicimos, que el residuo de f de z en z igual j2pi es igual a j por el seno hiperbólico de 2pi sobre 6pi cuadrado. Sustituyendo el residuo de f de z en z igual a 0 y z igual j2pi, realizando este producto y simplificando, el valor numérico de la integral utilizando el teorema de los residuos es aproximadamente menos 30.408. Si te ha gustado la presentación, suscríbete al canal, dame un me gusta y activa la campanita. Hasta la próxima.